à notre lieu, à notre taverna à Calamaria pour notre fête de la fin de l'année. Et dans la même taverna, l'année dernière, nous avons fêté notre fête de la fin de l'année aussi et on a fait notre Odyssée. Odyssée de Homère. Comme d'habitude, notre directrice de l'école et professeure de grec aussi et de russe, bien sûr, Jeanne, commence la soirée. On a commencé aussi par le jeu, on a tiré des sorts avec un des moires. Jacques, il a eu comme vœu la défense des dieux sur la terre grecque qui le protègent. Et les Grecs sont prêts à l'aider. Et moi, j'ai eu le bonheur aussi sur la terre grecque et de la chance ici en Grèce. C'est bien comme vous l'avez vu, n'est-ce pas? Et ce sont nos professeurs, Kyria Jeanne et Kyria Georgia Alexandra. Pour cette fête, nous avons préparé quelques sujets mythologiques de la mythologie grecque, bien sûr. On a commencé par le sujet de la pomme de l'amour, pomme qui a fait la cause de la guerre de Troie. C'est Érida a donné une pomme pour les 3 dièses grecques et elle a demandé qu'ils choisissent qui est la plus belle. Chacune des dièses voulait être la plus belle de l'Olympe, Athéna, Aphrodite et Héra. Et ils sont fâchés. Ils ont demandé à Paris, un héros grec, de choisir qui est la plus belle. Et Paris, il a choisi Aphrodite parce qu'il l'a promis comme femme une des plus belles femmes du monde, mais qui était mariée, et comme ça a commencé la guerre de Troie. En gros, le sujet de cette mythe. Dinamique exus. Pare, επιλέξεις εμένα, θα γίνεις ο σοφότερος και γενναιότερος άντρας. Και εγώ θα σου προσφέρω το πιο ωραίο δώρο. Την αγάπη της πιο όμορφης γυναίκας στον κόσμο. Ποια είναι αυτή? Η Ελένη της Πάλης, η όμορφη της, χάνει ακόμα τη ραυγή, χάνει τη λάμψη της. Et c'est la scène de connaissance de Paris avec Omorphie Helena, la plus belle femme du monde, qui a provoqué la guerre de Troie. Et deuxième scène mythologique, c'est l'enlèvement de Perséphone. Perséphone, la fille de διές Δήμητρα, par Hades. Πώς εμφανίστηκαν οι εποχές. Λοιπόν, μια φορά και έναν καιρό η Περσεφόνη, η κόρη της θεάς Δήμητρας, έπαιζε χαρούμενη σε ένα ανθισμένο λιβάδι, γεμάτη νιωτή, χαρά και φως. Μητέρα, κοίτα, τι όμορφα λουλούδια! Η Μαργαρίτα μοιάζουν σαν μικρά αστέρια πάνω στη γη και οι παπαρούνες σαν σταγόνες φωτιάς. Μέσα στο πράσινο. Αγάπη μου, κάθε λουλούδι άνθησε όταν το αγγίσεις σου, χαρά μου. Η γη σε αγαπά απώς
και εγώ. Διάβο. Μόνο να πρόχεσες, παιδί μου. Ακόμα και ό,τι πιο φωτεινές μέρες μπορεί να κρυβάται μια σκιά. Ο κάτω κόσμος άνοιξε τις πύλες του. Et c'est la scène quand Hadès, Aïd, sort de son royaume souterrain pour voir Perséphone. Perséphone qui était très très belle femme aussi et déesse. La fille de Diès, c'était une déesse bien sûr. Et il l'enlève. Il le reprend avec lui. Мітера, вийди з себе! Voi e Kati, puksero osa krititos kotadi. Vlepoti Dimitra, napsakni tinkorytis mera kelichta. I kardiatis hemis ipono, kai oponostis egini himonas panosti jį. Dendra, jatisa panate. Ameni jatizen milai. Που είναι το παιδί μου. Η καρδιά μου είναι άδεια. Και τότε η γη πάγωσε, οι κάρποι χάθηκαν, τα φύλλα έπεσαν και οι άνθρωποι φοβήθηκαν πως η άνοιξη δεν θα ξαναγυρίσω ποτέ. Et Hermès arrive et essaie d'arranger cette affaire. Zeus l'envoyait pour aller voir Hadès pour que Perséphone revienne sur terre voir sa mère. Από τις σκιές του κάτω κόσμου άκουγα τις λήψεις της Περσεφόνης. Ακόμα και οι ψυχές σώπασαν μπροστά στη λύπη της. Θέλω να είσαι μυστικισμένη. Θέλω να κουβερνάμε μαζί. Μου λείπει η μητέρα μου. Perséphone est très triste dans le royaume de Hadès. Et ici arrive Hermès et prononce le vœu de Zeus que Perséphone revienne voir sa mère. Perséphone reprend son espoir Сангізу палі та лулудія. et Hadès le prévient si elle veut partir. Perséphone voir sa mère sur terre, il le donne à manger une grenade, un rôti. Αυτό το ρόδι, C'est le fruit σύμβολο d'Hadès, du royaume souterrain. Et Perséphone mange ce fruit. Juste que le loi Μα du οι νόμοι του royaume κάτω souterrain κόσμου est ήταν si σαν quelqu'un a αρχείο. goûté le fruit, Όποιος surtout grenade δοκιμάζει την de τροφή Hadès, του Άντι, il reviendra πάντα toujours επιστρέφηκε. dans son royaume. Και έτσι, κάτω από το φως και το σκοτάδι, οι θεοί βρήκαν μια λύση. Η Περσεφόνη θα παίρνα ένα μέρος του χρόνου με τη μητέρα της πάνω στη γη Договоренность. και το υπόλοιπο στον κάτω κόσμο, διπλά στον Άντι. Et voici, les dieux ont trouvé une solution. Une partie de l'année, Perséphone va passer sur la terre avec sa mère. Et l'autre partie de l'année, elle va passer dans le royaume souterrain avec son mari Hadès. Tout le monde sont restés contents. Et ce sujet donne la naissance des époques, des saisons. Quand Perséphone va passer moitié de l'année sur la terre, c'est printemps et été. Et puis, Έτσι γυναίκες les saisons quand elle va passer avec Hadès, c'est automne et l'hiver. συναντούνται το φως και το σκοτάδι. Θυμίζοντας
τους άνθρωπος πως ακόμα και μετά τον πιο βαρύ χειμώνα η άνοιξη πάντα ξαναγεννείται. Браво! Вот такое соглашение было достигнуто богами, поклонились. Пожалуйста, ипоклисы. Да, пожалуйста, общая фотография. Друзья, аплодисменты, аплодисменты. Это было очень-очень-очень-очень-очень здорово. Браво, Састадья, браво. И Састан фантастики, и Састан параполикали. Они же классные, может мы попросим... Puis il était un petit sujet de Zorbas de Nikos Kazantzakis, la pièce de théâtre qu'on a regardé, on allait voir cette année avec notre école, et la fameuse danse de film, fameux film aussi d'Alexis Zorba. Όχι σαν μαθητές, σαν άνθρωπος. Puis nos chanteurs russophones qu'on connaît bien déjà, ils sont venus avec nous au Corfu aussi. Ils chantent, ils ont son groupe ici en Grèce maintenant, ils chantent rock anglais et russe plutôt. Mais maintenant, ils ont initié aussi un rock grec. Κάποιους κουντάει την ώρα, κάποιος στον δρόμο τρέχει, κάπου σε κάποια χώρα, τώρα μπορεί να βρέχει, και εμένα τι με νοιάζει, εδώ έχει πάντα ήλιο, μόνο που με τρομάζει, οπότε λέω θα φύγω, είχα πει θα φύγω, και όμως είμαι ακόμα εδώ. Και αυτό το καλοκαίρι λιούμε ένα παγωτό, κολλάει στο χέρι, και αν δεν την ώρα κάποιος στον δρόμο τρέχει, είμαι ακόμα εδώ. Puis il y a eu un autre sujet, les 12 dieux grecs d'Olympe, de Mont Olympe, qui sont représentés ici. Ils ont décidé d'aller voir sur Terre, en Grèce moderne. Là encore, on les voit dans ses looks, dans son image classique, mythologique. Puis on les verra en style plus moderne. Connaissez-vous bien les dieux grecs? Est-ce que vous pouvez reconnaître qui est qui? Qui est Zeus, qui est Héra, qui est Arès, qui est Dimitra, qui est Athéna, Aphrodite, Neptune, Poséidon en grec.
Πιο έξυπνη. Όχι, δεν νομίζω. Όχι. Βλέπουν βίντεο μεγατάκια. Ο πολιτισμός τελείωσε. Τουλάχιστον ανεβάζουν ωραίες φωτογραφίες στο social. Στοιχεία γένατα. Πάλαμος στα σχόλια. Κάνουν μπλοκ. Και μπαν. Η θάλασσα έγινε πολύ βρωμική. Στεναχωριέμαι. Τα δάση καίγονται. Ρίχνουν χημικά στα φαράφια μου. Όλοι ρωτάνε ίντερνετ αντί για εμάς. Παιδιά, πρέπει να πάμε στη γη να δούμε τι συμβαίνει. Καλή ιδέα. Κατεβαίνουμε σαν απλοί άνθρωποι. Πάμε! Όλα τα μόδα και trends είναι από έλεγχο μου. Θα κυλάμψει μόνο σε 5 βήματα. Και το πρώτο βήμα είναι απλό. Σε αγαπώ, αγάπα σε αυτό σου. Και βάλει φίλτρο. Η σοφία του κόσμου. Bien sûr, tout le monde peut reconnaître Aries, le dieu de la guerre et du sport aussi, qui est très sportif. Και αν πείτε δεν μπορώ, Et le Poséidon, le dieu de la mer et des storms. Comme ça, il n'est pas trop sévère, mais il peut être sévère. En plus, en Grèce, tout le monde le connaît bien. І п'ю лакшері круаз'єрес. Пенде астером, стіни согіо, алла не тімасте. Охі скупідія, охі пластика, се таласис кактес. Et Hermès ou Mercure en latin, messenger de Guillaume, mais un dieu de Olympe aussi, en image de livreur dans le monde moderne. Η μεσαύριο θα έχουμε όλοι. Artemida, la déesse de la chasse et de la nature et de l'écologie dans le monde moderne. Θα πάτε τον περιβάλλον. Σώστε την χειλώνα. Καρέτα. Η οικολογικός τουρισμός εξδρομής, πεζοπορείς και αναχώρηση. Τα μάσιμα ταξιβολίες στο δάσος. Dimitra, la déesse de la nature des saisons et de la nourriture. Dans le monde moderne, c'est elle qui surveille ce qu'on mange. La fée de la cuisine. Μόνο σπιτικά. Σήμερα φτιάχνουμε ψωμί με βιολογικό σιτάρι. Héra, la femme de Zeus, la mère de Dieu, la déesse centrale du panthéon grec. C'est elle qui protège de la famille aussi. Et les mères, bien sûr, et ses enfants. On les connaît bien sûr, le Dionysos, le dieu de la vin, de l'amusement
et de la fête. Ξέρετε που είμαι? Είμαι το Διοκρυφάτος, pop and nightlife icon. Olympic DJ που μεταπρέπει κάθε κρίση σε πάρτι. Και τα καλύτερα κόκτελ του αυτού και άλλου κόσμου. Блин? Garçon, красиво, madame? Chacun des duos a commandé son boisson, son café. Et a priori, tous les duos sont des ravis contents de sa descente sur terre, voir les hommes et les femmes s'amuser. Ils ont s'amusé comme nous. Поклонились, пожалуйста, все. Ребят, давайте сфотографируем, это грандиозно. Θες με μαμά, μπορέσω να κλείσω κενά. Θα σου πάρω και σένα πολλά, σπίτια, μάξια και ρατσοστικά. Et comme dans chaque école, à la fin de l'année, nous avons reçu nos certificats, nos diplômes de la fin des études. Ирина Гарри, Вита Энна, браво Ирине, и Экатимас. Cette année, nous avons chanté une chanson de Marinella, vieille chanson avec laquelle Marinella a participé à l'Eurovision en 1974. Καλό καλοκαίρι σε όλους! Λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα γόρι μου. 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 Μπράβο, παιδιά! Σας αγαπάμε πολύ! Καλό καλοκαίρι σε όλους! Καλή ξεκούραση! Et bien sûr, on a terminé avec l'hymne grec. On doit déjà connaître par cœur. Μπράβο, άξιοι παιδιά!